Thupi atahtah a penthahna Bible veu hite sopite ho. Jeremiah bung 31 chang 32. Keiman Egypt gama apate toh kana semdoh kitepna asuhkehsau tabang chu hilou ding ahitai. Philippi bung 2 chang 12. Chuti ahijeh chun kangaitahte, nanghon nangai jing bang u chun, keima um pet jeng hilouvin, tu keima umlou pet jeng pet jong hin, kicheh cheh in, chule kithing thing in, huhhinga na um nading un boldoh un ati. Kasopite ho, penthah kiti hi anomsel a khatcha jong aumpon ahi. Ajeh chu Saul kiti tua Paul hi Jesun avah loupi tah a ahin kholhuh chun, khomu louvin aumtan, chule kithing pumpuma Jesu ahin kisan a, ama thupeh jouse ahin juitan ahi. Apute, apate, chule asopite chan geiyin ahung kihotu, ahung kidou tauvin ahitai. Hijeh chun penthah kiti hi anomsel danin gelkha nate. Keima jong kapenthah nin mihem atamjon eimu nom pouvin ahi. Ahin kapenthah jouva kipet nin mihem khatcha thusei kalahpeh tapon ahi. Ajeh chu mihem atamjon seijui ho thupeh ajui tapouvin ahi. Kasopite ho, penthah chu Bible a veu hite. Jeremiah bung 32 chang 39. Keiman amaho phatna ding le aitih chan geiya keima eigin theina ding uva lungthim khatseh le lampi khatseh kapeh ding nahiuve. Ezekiel bung 36 chang 26. Lungchang thahbeh khat kapeh uva, nasung uva lhagao thahbeh khat kakhumpeh ding diu. Natahsa uva kona songtum tabang lungchang chu kakaldoh a, tahsa nema nem lungchang kakhumpeh ding nahiuve, ati. Tekah ding chu Saul tua Paul kitipa hi sotna Jesu thupeh jui ho thet dinga thetna sugenthei mipa khat ahi, Bible ven. Solchah bung 9 chang 1. Saul vang chu Pakai seijui ho gihsa le thet dingin ahai hai nalaiye. Ahin Jesu a kona lhagao thah, lungchang thah ahin nei phat hin, ana chonna lui jouse ahin dalha tan, Jesu seijui ho thupeh jouse ahin jui pan tan ahitai. Hiche hi lungchang thah, lhagao thah kikhel a Jesu thupeh, Jesu seijui ho thupeh jui hi penthahna dihtah chu ahitai. Judate lamkai lenpen Nicodemus chun, hou lamkai lenpen ahivangin penthah kiti ahemhim pon ahi. Kasopite, tulai atamjon penthah kiti hi ahemhim po lai jun ahi. Second Corinth bung 5 chang 17. Hijeh chun koi hile Christa um chu akisem thah ahi. Alui chengse chu amang gam ahitai. Deuvin athah ahitai. Rom bung 8 chang 1. Chutia chu tuvanga Christa Jesu a um ho dinga themmo channa himhim um talou ahitai. John bung 5 chang 24. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, kathusei ngaiya chu eisolpa tahsan chun tonsot hinna anei ahitai. Thupi tanna gei talou hela, hinna kona galkal a ahitai. Pathen in angai ho jouse hettheina eipeh cheh tahen. Amen.